Тимофей Стручков каналлаах ахтыы киэһэтигэр кинини кытта бииргэ алтыһан, үлэлээн, айан-тутан ааспыт доҕотторо, атастара, аймахтара уонна күҥҥэ көрдөрбүт соҕотох кыыһа Майя Тимофеевна кэргэнинээн Александр Семеновичтыын кыттыыны ыллылар. Маҥнай композитор олорбут дьиэтин иннигэр мемориальнай дуоскаҕа сибэкки дьөрбөтүн үөрүүлээхтик уурдулар. Многогранность, талантливость мальчика из какого-то дальнего далекого Ирина-Бутантайского улуса, она всегда меня очень поражала и поражает до сих пор. Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ композитор Тимофей Стручков саха музыкальнай культурата сайдарыгар олохторун анаабыт дьонтон биирдэстэрэ. Композитор быһыытынан сиппит-хоппут ырыалары, романстары, хордары суруйан хаалларбыта. Дьоҥҥо, сэргэҕэ ыанньыксыт кыыс ырыата, баҕа санаа баарыстара, саһыл, сыһыы, хотойтон хотойдор төрүүллэр уонна да атын биллэр ырыалара сахаҕа патриотическай тыыны иҥэрэллэр. Ити алтуон сэттэ сыллаахха. Манна кэлбиттэр, онно мин улаан данный культура институтун бүтэрэн баран кэлбитим. Кэлэн үлэлии сылдьаллар этэ. Ону мин кинини урут билбэт буоллаҕым. Онтон дьэ кэпсэтэн-ипсэтэн барбытым туох да сүрдээх айаҕас баҕайы олус интеллигентнэй дьоннорго оскуолаҕа үчүгэй баҕайытык үлэлиир теорияны биэрэр этэ. Теория музыка диэн предмет баар этэ. Дьоһун айымньыларынан хас да инструментальнай пьеса фортепианоҕа, скрипкаҕа, флейтаҕа, гобойга аналлаах суоната буолаллар. Маны кытта талааннаах киһи барытыгар дэгиттэр талааннаах эбит. Композитор оччотооҕу олоҕу киинэҕэ устуунан үлүһүйбүт. Ол хатыламмат кадрдара күн бүгүҥҥэ диэри музей көмүс фондатыгар харалла сыталлар. Амастан мин кинини киһи быһыытынан Тимофей Тимофеевич Луман Покровскайга 24 сыл олорбут эбитэ. Ол үйэ чиэппэр олорбут. Туох баар бастыҥ айымньыларын кини Покровскайга олордубут. Ону кини сүрдээх дьону кытта истик баҕайы дьон сэргэ бааттар бэлиэтии көрөр киһитэ этэ. Кининэн онон мин кини интеллигент да быһыытынан, гражданин да быһыытынан, ну, патриот даҕаны буоллун уонна аамай сүрүннээн кини искусствоны, искусствоны, литератураны бэйэтин үлэтин таһынан олох пропагандалыы иһиллибит киһинэн биллэр. Үөлээннэхтэрэ олоҕун доҕоро Мария Мисаиловна ахтыыларыгар Тимофей Тимофеевич бэйэтигэр таһыччы кытаанах ирдэбиллээх этэ дииллэр. Тугу да суруйбутун иһин учууталым Гран Григорьян туох диэх этэй диэн өйдөбүлүнэн үлэлиир эбит. Төһө да кылгас олоҕу олордор Хаҥалас улууһун дьоно-сэргэтэ кини уус-уран самодеятельноска таһаарыылаах үлэтин-хамнаһын, мелодистары кытта кыһамньылаах сыһыанын, киһи быһыытынан ыраас дууһатын күн бүгүҥҥэ диэри сылаастык саныыллар, ахталлар. Аня Васильева, Константин Тимофеев, Саҥа күн, Хаҥалас улууһа.